RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 7 pan 12 ciang. Jesu a nungzuite tawh tuilipi lamah kihemkhia uh a, Galilee panin mihon tampi in a nung a zui uh hi. Amaute in Jesu bawlte khempeuh a zak uh ciangin, Judea, Jerusalem, Idumea le Jordan gun galte le Tairi le Sidon kima gamte panin mi tampi ama kiangah hong pai uh hi. Mihonpite in Jesu a nehcip gawp khak loh nadingin gunkuang khat kigingsa a a koih nadingun a nungzuite kiangah a gen hi. Bang hang hiam cihleh Jesu in mi tampi damsak khin ahih ciangin, cina, luna, bawlsiatna a thuak mite in amah a lawnkhak nadingun a va neh nuam uh hi. A kihhuai dawi gilote in Topa a muh uh ciangin a mai-ah bok uh a, "Nangmah in Pasian Tapa na hi hi," ci-in a kiko uh hi. Ahi hangin amah kua hiam cih a gen loh nadingun amaute khauhtakin thu a pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Marku a lian 3, a neu 7 pan 12 ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in nasepnate zana i zak, Topa Jesu in ah khutzaw khat damsak in, Sabbath ni-a mi cidamsak ahih mah bangin, tua pen Pharisee-te le thukham hilhsiate in ah Topa Jesu mat theih nading a zonna thute zan i za hi. Tua hangin Topa Jesu tuni in ah Galilee gamlangah hong pai-in, hih amah hong pai lam mipite in a theih ciangin Topa Jesu nung delh ziahziah uh hi. Mun khempeuh pan pai-in ah Topa Jesu kiangah hong zuan uh hi. Bang hang Topa Jesu kiang hong zuan uh hiam cihleh, amah in ah mi cinate damsak, mi lunate, cinate, kha nih nih bawlsiatna a thuakte damsakna pia cih thu mite in thei ahih manin Topa Jesu kiangah hong zuan uh ahi hi. Hih eite i leitung nuntakna kingaihsun lehang, pumpi le kha a kigawmte i hih mah bangin, eite in ah i pumpi a dingin ah, i pumpi i dam nadingin ah kikem a, ahi zongin ah khat veivei ciangin ah kha mi i kicih zongin ah kha lang tawh kisai i kikep lohna, i kikep loh hun zong om thei kha ding hi. Pumpi a dingin ah zatui zahate kine in, ahi zongin ah leitung mite cih ciangin ah ni khat ni ciang a kisi veve ding hi. Eite leitung mite i hih mah bangin ah, kha mite zong i hih mah bangin ah, i kha nuntak tawntungna ngah nadingin ah eite Khristian a kisuak hi cih pen i phawk masak ding kisam hi. Tuni Topa Jesu in dam siangthona a piaksa mite zong si kik veve hi. Ahi zongin ah ei Khristiante a dingin ah pumpi cidamna bek tham lo in ah kha cidamna thupha zong kisam hi cih pen tuni i phawk ding kitheisak hang. Pawlkhatte in ah mi cinate thu i ngetsak ciangin ah a pumpi cidam kik nading bek ngetsak hi. Ahi zongin ah ei Catholic-te in ah mi cinate thu i ngetsak ciangin ah a pumpi cidam nading bek tham lo in ah kha zong a cidam kik nading, a mawhnate op le maina a ngah nading ci-in ah thu kingetsak hi cih pen phawk den ni. Tuni Topa Jesu kiangah hong paite i et ciangin ah Topa Jesu in ah na lamdang bawl thei Pasian Tapa hi cih a thei pawlkhat om a, tua pen nungzuipite ahi hi. Ahi zongin ah pawlkhatte ciangin ah a leitung pumpi uh damna ciang bek tawh ngah nuam uh ahih ciangin Topa Jesu a zong pawlkhat om hi. Eite in i theih dingah Jesu in Pasian le ei leitung mite kikalah palai hi cih pen i up ding. Pasian in eite hong it, hong ngai den cih zong i phawk den ding. Ei mihingte in ah kithanem thei a, khatvei ciangin ah Pasian kitaisan hi. Ahi zongin ah Pasian in ah eite hong taisan lo a, ama kiang i tungkik theih nadingin ah a Tapa khat neisun Topa Jesu eite ama kiang i tungkik nading lampi in ah eite a ding piakhia hi cih pen eite in i phawk den ding tua tha kipia hang. I leitung nuntakna ah Jesu i kisap lam a phawk lo mi le Jesu i kisap lam a phawk mi cih mi nam nih om hi. Jesu a kisap lam phawk lote in ah leitung hauhna, pilna, siamnate tawh a nungtate hi a, Pasian bulphuh lo in ah ama i leitung mi pil, leitung pilna siamna tung a bulphuhte cihna ahi hi. Jesu a kisam, a nuntakna a kisap lam phawkte in kuate hiam cih leh, amahte le amahte mawh nei mi ci-in kiphawk in ah, hih ka mawhna panin ah suahtakna hong pia zo cih kisikkikna tawh Topa Jesu in ah eite mawhmaina hong pia thei hi cih a phawkte pen Topa Jesu a kisap lam phawkte ahi hi. Nang le kei in ah Khristian kici, tua bek tham lo kha mi kici in ah Topa Jesu pen i pumpi a ding bek tham lo, i kha dingin ah a kisam takpi hiam, ka kisam takpi hiam cih pen kingaihsun den ni. Topa Jesu i kisap takpi leh Topa Jesu in ah kei a dingin ah honpa gunpa hi, ka beel suangpi ahi hi, cidamna hong pia thei pa hi, ludamna hong pia thei pa ahi hi, kha nuntakna zong pia thei pa ahi hi cih i phawk den ding, i nuntakpih den ding tua kisam ahi hi. Tulai in ah Topa Jesu eite in ah Pasian i Tapa ci-in theih napi in ah, eite in ah ama i deihna tawh kituak lo, i gamtatna, i kampauna, i lungsim hoih lohnate, i khel lohnate in ah kha ding a lauhuai mahmah hi. Tuni Topa Jesu in khaninte a hawlkhiat ciangin, hih khaninte nangawn in ah Topa Jesu pen nangmah in Pasian i Tapa na hi hi ci hi. Ahi zongin ah amahte in ah Pasian i Tapa ahih lam dawite in theih napi in ah, ahi zongin ah Pasian i deihna dan a nungta lote ahi hi. Nang le kei zong Topa Jesu kiangah nang in ah Pasian i Tapa na hi hi, honpa gunpa na hi hi ci napi in ah ama i deihna tawh kituak in ah i nungta kha kei hiam cih pen kingaihsun pha ni. A tawpna ah ei leitung mite i hih mah bangin pumpi cidamna hi ta leh kha thahatna, kha cidamnate i ngah nading Topa Jesu belin mawhnate, eimahte mihing i hihna tawh i khial i mawhnate kiphawk denin Pasian kiang mawhmaina ngenin Pasian tawh kilem tawntung lehang, hih i leitung i nusiat khit ciangin ah ni khat ni ciang eimah i upna le i gamtatna, i nuntakna tawh kituakin Topa Pasian i kha nuntak tawntungna hong pia ding hi. Eite khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Mi khatpeuh in Pasian neihsa guksak dingin kilawm a hiam? Kilawm lo hi napi note nong guksak uh hi, hong ci. Sawm ah khat piakkhiatnate le biakpiakna hong guksak uh teh, i gamtatna sa en kik in, sawm ah khat mantak pia ni. Ka biakinn sungah an tampi a om thei lamah hong kinei kik un, ka tate aw ci-in hong sam lai. Kei zong note lam hong ngah in, kong kihei ding hi, hong ci. Hong kisin un note ading, thupha kong piak le kong piak lo, na mu ding na thei ding hong ci, i Topa'n hong ciam zo hi. Ka biakinn sungah an tampi a om theihna ding sawm a khat a kimin hong paipih un ci, kei hong zepih un. Vantung kongkhakte hong in a, note ading na hoih tampi kong piak lam na mu, na thei, na zang ding hi. Ka biakinn sungah an tampi a om theihna ding sawm a khat a kimin hong paipih un ci, kei hong zepih un. Vantung kongkhakte hong in a, note ading na hoih tampi kong piak lam na mu, na thei, na zang ding hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Zomi Tedim Service RVA panin dam maw ci-in vai kong dawn masa hi. A hoih i Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in Khristiante kipumkhatna tawh kisai-in Khristiante kilungtuak a matutna cih thulu tawh keimah Sia Bernard Lian in thu kong kuppih nuam hi. Zo vuntawi lia le tang sanggam u le naute aw, i Khristian nuntakna thupisak in bul le ciat ni. Ki-it kilemna, kithutuahna munah Topa om ing a ci mah bangin a kilem a kithutuak pawlpi satkham in ama sikkeu pakan ding zonna hang tawh Pasian omna mun a satkham sia pawlkhatte tungah Pasian in hih bangin a ci hi. Amaute Pasian in a gilpi uh ahi hi. Philippi Lai Siangtho a lian 3 neu 19 sungah Misiangtho Paul in kiciantakin a hong gen khin zo hi. Pasian thuzui takpi a, Kha Siangtho Pasian a nei takpi eite in ama pawlpi uh phungvuh behin gah tampi tak a gah behsak nadingun vaipuak a nei uh hi. Topa kammal sungah note nih bang thum bang kithutuak a thu na nget uh leh note laizangah kei ka om hi, ci-in Mate a lian 18 a neu 19na sungah Topa Jesu in kitel takin ah hong gen khin zo hi. Tua ahih manin ei Khristian thuzui mite kilungtuak taka mapang khawmin i masuante i tutzawh theih nadingin hih thu nam ngate tawh tha i lakkhop dingin ka ut hi. Nambat khatna ah lawptakin kipumpiakna, kipawlkhopna khat peuhpeuh ah nasepna munte ngimna, ngaihsut masakna, gelkholhnate neih khit zawhteh thalawp thangah taka a sem mite, lunggulhna lian a nei mite, ama paihin a sep a bawlnate tangtun hamtang uh hi. Lungsim takpi tawh hoihtakin thu ngaihsut khit zawhteh na khensatnate hangin na daupai dinga na tangtun pah ding hi. Supkhak ding lau-a summet bawl ngam lopa cikmah hunin a hauh ngei loh mah bangin meidawina in mun khempeuh ah na ma hong bingsak ding hi. Bawlung suihpa in a lawmte suih khelhkhak ding lau-in a suih ziahziah ngam kei leh cikmah hun ciangin gualzo ngei lo ding ahih mah bangin nasepna mun khat peuhpeuh ah lawpin hangsan takin kipumpiak dinga na i sep ding thupi-in a kisam pha mahmah ahi hi. A nihna ah nasep hakatin thupisak ding. Mi thupi a kicite in na nengno khat nangawn thupi bawlin gamtat luhek zia ding uh hoihtakin gelkhol masa phot uh hi. Na sem nuam lo a thadah mite mapai cih a om ngei loh mah bangin mihaute nangawn gawtna hang tawh ei mizawngten hauh lawh tuan lo ding hi hang. Na leitawi tawm sum in zong na lung hong nuamsak zo tuan lo ding hi. Nasepna khatah na khelhkhak leh theihna le khelhkik nawn loh nangin siksan khatin neih pah ding a kisam pha mahmah hi. Sangnaupang khat in mipil mahmah suak nuam napi in laisim hanciam het kei leh a pian theih ngei lo mah bangin Mr. Henry Ford in hahkat semsem lecin na kam pha in na dau a pai semsem ding hi a cih mah bangin hanciamna khat peuhpeuh guaksuak ngei peuhmah lo hi. Nasep hahkatna in na lungsim hong nuamsak in na maban hong zosak ding hi. Nasem kician mite uk kul lo a, makaih zong kul se loin a hun manin thu khual uh hi. A kilawm bangin sem zo in a maitai den uh hi. Tua bang dana omna a hang in sepna bawlnate thupisak a hahkatna hang ahi hi. A thumna ah gamtat luhekna. US te kumpi masa pen ahi Mr. George Washington in gamtat hoihna suangin angtanpih mahmah hi. Makai khat a kigensiat ciangin a gensiaten a phak zawh lohna khat a om man na hi thei gige hi. Makai sem semsem leng gensiatna hong tam semsem ding hi. Ahi zongin lungduai takin thuak siam lel ding thupi hi. Siamna le gamtat hoihna hong tonkhawm ding a, siamna in gualzawhna hong tun ding a, gamtat hoihna in hong gualzosak ding hi. Mr. John F. Kennedy in thu le la deih bangin a piankhawm loh ciangin mi khat siamna kilang zo pan hi, a na ci hi. Tua ahih manin mi khat i siamna le hoihna a kici thu in gamtatna panin hong kilangkhia hi. Nungzuipi Jakob in gamtatna om lo upna a si hi. Jakob a lian 2 a neu 17na sungah a cih mah bangin upna gamtat luhekna hoihte bangzahin thupi a kisam ahi hiam cih thu hih Lai Siangtho in ah hong phawksak in ah hong hilhcian pha mahmah ahi hi. A lina ah ngahna sangin piakkhiat zawkna. Gualzawhna i cih in a haksa hi lo a, tai kidem mi na hih leh na thaneih khempeuh deihtak san inla, lungsim takpi tawh tai veva lecin na gualzo pah ding hi. Tua hun tak ciangin mi thupi na hihna hong kilang pan ding a, na lungsim sungah khamuanna na nei pan ding hi. Midangte in makai kician khat in hong mu ding a, hong muang pah ding uh hi. Na tungsiahte in hong zahtakin na nuaisiahte in hong thupi bawl ahih manin palai nasep a khui tuah kik na suak pah ding hi. Mi khempeuh in a nasemte uh thaman zahval pia nuam peuhmah lo uh hi. Nasemte in zong tua mah bangin a gamta pah lel uh hi. Nasemte in hong lametna sangin a tamzaw piakzawh nangin hanciamin tua bang na hih leh na daupai-in na ma hong vang ding a, tua a gina lo thuneng khat hangin gualzo-in na lung a dam ding hi. Piakkhiatna i manphatna thu tua tak ciangin na tel pan bek ding hi. Lai Siangtho sungah Topa kammal in ngahna sangin piakkhiatna ah thupha omzaw hi cih phawk gige in cin detin nei ni. A ngana ah hanciamin angtanpih ni. Mihingte in nuamsa-in mavangin daupai-in nuntak ding baih a sa kitam het lo hi. Hong thanemsakte khempeuh nawk khin zo-in upmawhna hong bat loh haksat hun ciangin na paina lampi tawhbeh semsem zaw lecin bangzahin hoih ding hiam cih i kiphawksak nuam hi. Tawpsan ding ngaihsun kha peuhmah kenla a kawi a mamin na phutkhak bangbangin lungduai takin mapang in. Pheiphung suanin manawt ding kisam pha mahmah hi. Tupna nei mite in a gualzawh dongun hanciamin ma a pang tentan uh hi. Tua ahih manin tutak hanciamtak nasep bangbang zingciang a dingin sumgum le gam nei na suak ding a, nasepna tungtawnin na angtanpih mahmah ding hi. Limsuai siampa in a limsuih a hoih pen ahih theih nadingin a siam tawpin gelin sun thapai-in zutzutin a suih mah bangin eite in zong sepna khat peuhpeuh ah lawptak hahkattakin kipiakhia-in hanciam peuh lehang matut zawhna i ngah pah ding hi. Mr. King James in ah kongzing lampi a phiate zong limsuaite mah bangin belhtak nasep ahi hi, a cih mah bangin ei mihingte sungah a om Topa hong piak hehpihna thupha hang tawh na khempeuh ah septheihna hihsiamna a nei gige i hi a, a kilangkhia baih le a kilangkhia pah lo ci-in a kilamdang bek ahi hi. Sangsia khat in a sangnaupangte thu a dot ciangin a dawng pah saisai a om mah bangin damdamin a dawng kik hithiat a om hi. Khanglui upate in paunak khat na nei uh hi. Nupa kithutuak khat in khua khat tawh kikim hi, a cihna thu i etkik ciangin kipumkhatna, kithutuahna, kilemna, kipawlkhopnate a om theih manin nasepnate zo-in gualzawhna a ngah i hi hi. Salan atpa in zong hih bangin a na ci hi. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin etlawm ahi hiam? Late a lian 133 a neu 1na sungah a na ci ngiat zen hi. Khangluite in puakkhawm zangin nekkhawm lim hi, semkhawm leng kizo baih hi, a cih uh mah bangin ei Pasian tanu tapate in Topa Jesu deihna bang danin khut kilen khawmin mapang khawm peuh leng i khuavak mite mai-ah tang dinga i Zogam hong pallun pan bek ding hi. Mate a lian 5 neu 16. Zosuan Khristian sanggam u le naute aw, Pasian thuzui i hihna midangte mai-ah pholak khia in eite pumkhat bangin Topa gam le ama pawlpi adingin kilungtuak tak na i sepkhop le i mabante tunin a gualzote i hi ding hi. Misiangtho Paulu in Philippi khua mite tungah hih bangin lai a na khak hi. Note in nasep na bawlna khempeuh uh ah thum lo, tau lo, kinial loin na nasem ta un, a ci hi. Philippi a lian 2 a neu 13. Tuni ecumenism tawh kisai-in i thubulphuh ahi Khristiante lungkituak a matutna cih thulu tungtawnin hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah i biak Pasian in a Kha Siangtho thuphate tawh hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Pianpi Zomi nunna zongin vakvai i tam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.